erthys am i'r snipes. Jyst i funud a hanner o well ar yr hen un. Dyna be dwi'n alw'n feic. Ydi lot o waith i neud cyn ras flwyddyn newydd, cofia. Dim wrong ar hwnna na. Ia, wel, cnocio munud a hanner arall ti isio chdi de. Hmm, ie. Di dy fam ddim mor keen am byd? Isio talu hanner oedd hi, dwi'n meddwl. Dad dalodd de. Tita. Chdi sy'n uh, cael cadw y uh, pres dolyg, ie? Ia, arbad i'r hen ddyn fynd i bocad. Ges ti beth o'na? Na, ddo. Gobeithio losgi dy turkey. Dai Slwyn! Bye bye. Reit. A, wedi meddwl cael chat bach 'da ti. Ia. Ie, eisiau cael parti i'r bois a meddwl alle ti baratoi tua deg o'n nhw. Dew, go dda, parti'n swnio grêt. Ia, falle perky felys lan i fi, ti'n mm. Be, pizza, trifle, teip yna beth? O na, sy'm eisiau ffys, just agor tin o rhywbeth, cwbl o sandwiches, pop, ti'n bo? Reit. Um, glywys i'r gair parti? Do. Chi'n dod i chi? O, ie, do. Os wain yn dy wely di, ti fore am change. Ga i ddod â rhywun efo fi i'r parti 'lly? Ie, o reit. O, ddoe yn ffrindiau i gyd. Well i fi fwco'r Arms Park nawr. Hwyl! Hei! Hei, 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 hei! Be nes di dy waith i gyd? Be, slavio chi ta gwaith ysgol? Sdim eisiau bod fel 'na nawr oes e? Gwaith ysgol. Do, ta ganol nos. Good. So mae popeth wedi fod neu cyn bod ti'n mynd nôl i'r ysgol wedi cael ei wneud. Dych chi'n dechrau ffysio wrth y mam 'fyd? Yndw. Wel, wi 'di bennu'r cwbl. So sdim eisiau chi becso, reit? Good. So fe allai weud wrth y vicar bod ti'n rhydd i gymryd rhan yn y gwasanaeth Nadolig de. Be? Tilai, ges i rownd bapur i ddi. Dim ond peth bach fydd e, reit? Ie, gret. Eisiau parti? Ti'n iawn? Reit, boys. Packet of fags. Prato, ie, please. O, dwn i'm. O'n i 'di deud swn i'm yn prynu 'leni. Ga i anrhatach i chi yn y siop? O. Pedair punt. Ew, ia? Ie, wel, ella gneitho i genod yr old time dancing. Ylwch, be da chi feddwl? Neis iawn. O gleuaf o'r limbo. O. Neis, dydi? Beautiful Lina, fatha chi de. O, cer o'ma. Mae'n gweithio'n barod, lwch. Reit. Ti da hanner dwsin i mi ta, i mi gael gorffan yn uh, siopa dolyg mewn un go. Iawn. Reit. O, pint di'r papur gyda llaw. So well gen i byd cael byd yn yn hosan dolyg na chael hwnna yn y stafell. Siw bod i sana fo'n drewi. Sbia ar y saim sy'n ei locs yno. Ych, cau dy geg. O, bore da ni. Tri darn o dost bore 'ma. Dwi'n haeddu o. Ddim dylan ddylia fod yn pwffian dwa. Mae o'n eitha da, chwarae teg, dyddia yma. Fydd o'n barod am ei ras ta? Di newn ni unrhyw un ddot? Be oedd y ras? Ond dim o'n i. Mae yna ras i genod, cofio, os gen ti ddiddordeb. Isio gweld Dylan, mae hon ddim yn ras. Haia, be sy? Hwnna de. Dwi'n cael hwyl hynny. Dydy arlunio fel gwaith ysgol, sdi. Dyna pam godis di mor gynnar? Ie, o'n i'n un a fi'n gorffan neithiwr. Neu chdi weld y stafell. Mae rhaid bod yr awen di deitio di. Neu'r awel, de. Hitio di go iawn yn munud os na di stopio. Hei. Hei. Rhaid di sledge o'n garej. Hei, mae Islwyn trefnu rhyw barti'n caffi. Ti am ddwad, dwt? Pryd? Dudodd ddim. Ia, ddo i. So sy'n practis drama, de. Sa ti'm yn credu'r fargian ges i gen Emma? O. Ti ti siarad efo hi? Sa ti'n safio lot fawr o bres. Mm. Paid â deud bo fi'm di sôn. Ddudodd o sa chi'n cael dŵad. A ni nôl i tŷ ni a wedyn i weld fideos. Neis cael rhywle i fynd a bod eisiau pres. Dach chi'n meddwl ddo'n nerys? Sa i angen lift a ti'n gwybod sut dwi'n dy dad di. Pwy arall fyna? Hogia rownd bapur fwya. Chdi 'di gorffan. Bore medalis di. Be, hitha wylia? Pam lai? O, ma' rai fo hon 'di ca'l trefn da arna chdi 'lly. Bistaw? Wel o leia fe gin ti rywun i mynd i parti bydd. Dolan! Yes, mama. Ti'n iawn, Dol? Sgin i mor. Inhaler. Yn flin sgyn ti? Ia. Oh, ti lwcus o'n i. Dim gair am hyn wrth neb. Please. Sdim cyfraith yn erbyn asthma, sdi? Please. O, di Dolig ddim fel buo fo. O ti data i am ginio te? Esgus da i gael twrci di. O, wel, dwi di trefnu mynd i Royal efo'r All Time Dancing, diolch i ti. Hei, ti ditha hefyd? All time dancing? Ie, na chdi. O, dyna man. Da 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 ra da Da, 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 di, da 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 da. Rhaid dawnsio. Da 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 ra da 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 Hei, well ni roi torfel yn dyn fan hyn ar restr y parti. Ar iawn, hw? Meddwl am y chemist, di ni. Pa barti? Lle ddiawl ti 'di bod? Dwi 'di bod yn brysur. Hogan dda i'n clod. Cwsmeriaid. Grêt. Pryd ydych chi'n ymarfer y ddrama? Ti'm isio bod yn ni? Sgin ti ymarfer nos yn y parti? Na, agos. Dwi wedi nitio ond o. O be fela i, de? Yr unig ddau sy'n ymarfer ydi Awel a'r blinky Romeo na. Ia, Miss Charles di drefnu fo, sdi. Gweld fo nhw'n neud gymaint efo'i gilydd. Dyna be ni'n ofni, li. Ia, dim ond actio ma nhw. Ti'n gwybod be maen nhw ddeud am y stars ma sy'n cymysgu stori efo bywyd go iawn, dwt? Ia, lladd hynna nath Romeo and Juliet. Pwy sy'n lladd hynna? Oes busnes o ffordd i fi? O, dad. O, wela i mae'r parti ma'n achosi hullabaloo yn barod ydy we. Ia, di Hollywood yn mynnu. Good. Wi yn edrych mlaen i'r noswaith fawr. Fyddwch chi yma? O, bydda ri bach. Fi a dy fam. Wel, wn i ddim pam ti'n trafferthu mynd i'r ysgol 'na. Ti'n genius. Yndw tydw. Dy dro di rwan, mêt. Sticio i dy ochr di o'r fargan. Oce, oce. Na gweld ti. Helo? Dim gwaith. Sesiwn galad bore 'ma. Na, dwi'n iawn. Eli, da ni newydd gael sgwrs fach. Olwch, dwi'n dallt. Wel, do gen i'm lle i fod mor biwis ynglyn â'r beic. O, ia. A ti'n haeddu bob cefnogaeth rwan ar gyfer y ras, dwyt? Da ni'n mynd i drefnu bus mini. Ia, i bawb gael dod i dy gefnogi di. Ti'n haeddu o. Di ond yn iawn i Nina cael mynd i'r parti yna fe. Cinderella, you shall go to the ball. Be? A ni anyway? A'n siŵr. E fenthyg bres i gael can o coc, please. Ti'm yn gwybod be di menthyg. Cei, ngariad i, mae ddolig di. Gyd ti'n asa pawb rhy fat trwy flwyddyn yma yn y dolig. Dwi sgint dolig ar o'n flwyddyn. Wyt wyt. Dy dal yna. Yndi. Cha. Swn i wrth y modd mynd, sti. Blinking practice, dar yma. Paid â phoeni, mae gen ti dy Romeo. Oes, a fydd o yn y parti a fydda i ddim. penderfynu rhwng sweet peanut a pineapple chunks wyt ti, nag yr European Monetary Policy. Wel, da chi'n gwybod y parti, de? Ie, yeah, wel, just rhywbeth bach bydd e. Wel, mae'n iawn i Elin Erys a Sarah ddod. Ond ni di benderfynu, wy'n fisi. Hynna. Wel, down i'm os fydd na barti wir. Sgynnon ni fawr i ddathlu nag oes? Iawn, mam.